Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak dunsanak basamo Ajo di channel Ibrahim Jambak Bisati. Salam Ajo, salam Piamane. Baiaklah dunsanak Ajo di mano pun barado, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, badan sihaik, razaki murah, umua panjang, basarato amal nan saliah. Seperti biaso dunsanak Ajo, sabalun Ajo mulai bacarito, Ajo mandoaan dunsanak di mano pun barado, dan mandoaan diri Ajo sandiri. Sasungguahnyo mandoakan saudara tu samo jo mandoakan diri sandiri. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala, doa ko Ajo tujukan kapado dunsanak, baiak itu nan di rantau sadang bausaho, ataupun di kampuang pun sadang bausaho. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kekuatan untuk berjuang dalam hidup, memberikan keberkahan razaki, mambarikan badan nan sihaik, umua nan panjang, razaki barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Baiaklah dunsanak Ajo di mano pun barado, mungkin dunsanak ndak saba mandanga Ajo bacarito do lai dak? Ajo nan ndak saba untuak bacarito do lai. Ajo nio bacarito ka bakeh dunsanak. Alah ado gak tigo kali talangkau carito horor kito dunsanak. Jadi dunsanak Ajo di mano pun barado, kini ko carito horor kito hantu kangkang. Hantu kangkang ko nan biaso disabuik dek masarakaik dunsanak, yo, hantu gadang, hantu raksasa. Bantuaknyo itam sabana itam, gadang, malangkah di ateh kapalo kito. Malangkah tu mangangkang bantuaknyo dak. Jadi dunsanak, iko kisah nan Ajo alami basamo kawan-kawan kutiko Ajo jo kawan-kawan baburu ruak-ruak di tangah rimbo di dakek Surau Jambak. Kito mulai caritonyo dunsanak. Kutiko tu Ajo sandiri kalai, kalau saingek Ajo, maso tu Ajo baumua, lupo Ajo. Pokoknyo Ajo kalaih 2 SMP dunsanak. Katiko Ajo jo kawan-kawan Ajo sumbayang berjamaah di Surau Jambak. Surau Jambak. Carito hantu surau tu di Surau Jambak kajadiannyo dunsanak. Carito hantu surau nan Ajo caritoan kapatang ko kajadiannyo di Surau Jambak. Jadi Rimbo Rayo, dakek Ajo basobok jo hantu gadang ko, yo Rimbo Rayo dakek Surau Jambak. Di sore hari, sasudah sumbayang asa basamo kawan-kawan, taragak dek Ajo bakumpua-kumpua. Maso tu Ajo ado baranam urang. Baranam samo Ajo, Ajo dan limo kawan-kawan Ajo. Sado tu kami samo gadang dunsanak. Kawan tu ndak sakampuang lo dunsanak, balain kampuang. Alhamdulillah. Balain kampuang kawan Ajo tibo ka Surau Jambak. Maso tu tujuan kami iyolah baraja kalompok untuak ulangan harian bisuak, kan baiko. Jadi kami basamo-samo baraja di surau. Tapi nan namonyo urang bujang-bujang ko, laki-laki ko lah bakumpua dunsanak, jarang bana baraja. Labiah banyak mota pado baraja. Capek carito dunsanak, setelah kami baraja sabanta, mota agak lamo. Mota lamo, indak agak lamo doh. Langsuang kami basamo-samo main takraw. Dek saking asiknyo main takraw dunsanak, lah dakek lah hari diambang sanjo. Jadi, kutiko kami bangah basamo-samo, setelah latiah main takraw, kami maota-ota. Ambo mulai ota dulu. Basapo kawan ambo kan, baa Nyeh. Beko malam lai talakik dek kawan-kawan baliak kamari, baliak ka Suo Jambak. Baa tu, cek kawan ambo kan. Yo, rancana ambo ko ha, kito lah lamo ndak baburu ruak-ruak nak. Tarakhir bilo kanai? Cek ambo kan, dijawek dek kawan ambo. Ah, yo lah lamo bana Jo. Saingek ambo, yo lah ampia lah 6 bulanan kito ndak baburu ruak-ruak. Dek sibuk je. Ah, ndak baitu doh. Baa Nyeh kalau beko malam kito kiro-kiro sudah sumbayang Isya, kito baru baburu ruak-ruak basamo-samo. Rancak bana. Sarentak lah Ajo samo kawan-kawan. Rancak. Rancak bana. Ha, sip. Gaspol, gaspol. Capek carito dunsanak, malam magarik pun datang, azan bakumandang. Lapangan takraw tu ndak jauah dari Surau Jambak doh. Di muko surau tu bana dunsanak. Jadi, kawan-kawan Ajo tu setelah mambarasiahan diri, solat magrib di Surau Jambak, mereka tu babaliak ka rumahnyo baliak. Jan lupo beko, sasudah sumbayang Isya capek, kito lansuang baburu ruak-ruak di balakang surau, di rimbo tu. Jadi aman. Setelah azan Isya bakumandang, Ajo baransua-ransua mamparsiapkan pakakeh untuak baburu ruak-ruak. Pakakeh untuak baburu ruak-ruak tu, yo, pado maso itu kami hanyo manggunokan pupuik ruak-ruak samo tangguak dunsanak, tangguak atau lapun. Jadi dunsanak, setelah ambo sumbayang Isya di surau, ambo tu masarakaik di nagari ambo do agak batujuah urang. Jadi setelah solat Isya, maota-ota kami sabanta, masarakaik tu satu persatu lah pai pulo pulang ka rumah masiang-masiang. Bacaliak jam ari lah 8.30. Malah kapuyuak-kapuyuak tadi ko, kato ambo kan. Alun lai, kito janji 8.30, sudah sumbayang Isya, lah 8.30 ah. Manyasa lah ambo nyabuik sudah sumbayang Isya tadi. Harusnyo ambo sabuik sudah sumbayang Isya capek. Kadang kawan ko kan sumbayang Isya jam 11, sumbayang Isya jam 12 kadang, sumbayang Isya jam 10 ah. Ni ambo sabuik sudah sumbayang Isya capek. Ndak lamo setelah ambo manggarutu dunsanak, tibolah bondoh-pondoh nah. Wah, bondoh-pondoh bacaliak, oh, iko mah kapuyuak, lambek bana. Eh, Jo, baa Jo lamo nunggu? Batua pulo ndak lamo ambo manunggu. Lah balumuik lah kaki ah, jan ambo kan, saba Jo. Kami mancari pupuik tadi lu ndak lengkap tu. Capek carito dunsanak, mulailah kito masuak di carito nan manyarankannyo. Setelah kami manuruni lereng-lereng di Surau Jambak tu manuju Rimbo Gadang, kami mancaliak ka ateh langik, oye, tarang bulan. Bulan 14 agak ini. Bulan purnama tarang dunsanak. Jadi, suasana rimbo tu agak manyaramkan, manyaramkan tangguang dunsanak. Katiko kami masuak ka dalam rimbo, makin dalam, makin jauah, makin dalam di Rimbo Gadang tu dunsanak. Di takek Surau Jambak ko rimbonyo masih asri dunsanak. Batang bayua gadang-gadang, batang jariang gadang-gadang, pokoknyo pohon-pohon gadang lah, taraso bana suasano rimbonyo. Jadi, sabalun kami bapisah untuak mamparangkap ruak-ruak, jadi kami sapakaik, kito ndak akan pulang sabalun masiang-masiang dari kito mandapekan duo ikua ruak-ruak. So, sorry dunsanak. Jadi nan tibo kawan Ajo ko sore tadi kan baranam nak, baranam. Jadi nan tibo barampek. Nan baduo lai ado halangan, ado acara gitu. Jadi barampek, barampek, barampek jo Ajo tibonyo. Jadi batigo tibo barampek jo Ajo. Jadi nan ado acara baduo. Baduo. Capek carito dunsanak Ajo di mano pun barado, setelah kami sapakaik kito nak akan pulang sabalun masiang-masiang dari kito mandapekan duo ikua ruak-ruak, mulailah kito bapencar di ampek panjuru. Ambo mulai jo diri ambo. Pruk, pruk, pruk. Basaut-sautan jo kawan ambo nan di ampek panjuru tu. Pruk, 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 pruk. Ah, tibo-tibo ribuik arah ka sinan. Cah! Ajo! Ambo dapek partamo. Mantap! Mantap! Jadi, oh, babunyi sorak arah ka sinan. Lambuik! Ambo dapek lo sikua. Babunyi arah ka sinan. Mantap! Yo capek kito pulang, Jo. Ai, dunsanak. Kawan-kawan ambo nan batigo tadi lah dapek dek nyo, tibo di ambo alun dapek, cik alah lai dunsanak. Tambanuang lah ambo. Balah kacau, dek gara-gara awak lo, kawan-kawan ko lambek lo pulang. Padahal bisuak awak ka ulangan harian kan. Takana dek ambo. Tambanuang ambo sabanta kan. Ah, digeser arah saketek aja. Mundur ambo limo langkah. Mundur limo langkah, maju salangkah, malangkah ka kanan ampek langkah. Antah apo-apo nan ambo buek, tapi barakaik lo. Jadi, agak tageser ambo ka tampek nan agak rimbo, bapanciang lah nyo pupuik parangkak ambo. Pruk, pruk, pruk. Oh, duo batigo dunsanak. Batigo ruak-ruak ko mandakek ka ambo. Jadi, ambo kaluaan jurus harimau ambo. Sah! Deh, yo, mantap dunsanak. Dari nan tigo tu, ha. Sadiah bana, sikua dapek nyo. Dek awak maraso, alah raso-raso ka dapek kan, dek arok bana. Kurang fokus awak nak maangkuih limu tadi lah, sikua dapek nyo. Gadang lo sorak tu, "Lambuik!" Ah. "Bara dapek, Jo?" "Sikua nyo, tambah sikua lai." "Baa parjanjian kito dari awal tadi?" Dak ado nan pulang sabalun masiang-masiang dari kito mandapekan duo ikua surang. Kutiko kami bakumpua dunsanak, tibo-tibo sarentak kami mancaliak ka ateh. Ondeh Jo, tarang bulan ari Jo. Bagak e tu. Ndak lamak parasaan Jo. Ndak lamak baa. Duduaklah kito dulu Jo, agak latiah badan asuak. Kutiko kami duduak-duduak dunsanak, dipatiak sabatang rokok Sampurna. Wai, indak disangko sarido-rido itiak pagi pulang patang. Indak disangko awak basamo, kutiko tu dunsanak, bakalabek. Bayang bulan tu kan tarang ka bawah tu, jadi bakalabek je kalam di ateh kapalo ko. Astagfirullah. Ah tu. Nampak dek ang tadi, Jo? Ndak, ah tu. Alang ndak? Kaluang ndak? Antah kan. Lelok Jo, kito tangah rimbo mah, kan. Yo, lelok. Katiko kami ndak maacuahan bayang kalam tu, dunsanak, baulang sakali lai. Sra, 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 sra. Mangarisiak di samak punyo. Kalam lo baliak. Astagfirullah. Wah, indak iyo ko Jo, tu kan. Tibo-tibo dunsanak, kutiko kami maulang lo maokok baliak. Ko okok lah ampia abih lah. Maesok-esok cameh okok tu mah. La ilaha illallah. Di tangah rimbo ko mayuang. Alangkah tajadi. Tibo-tibo diisok okok nan tarakhir dunsanak. Gadang suaronyo galak. Sambiang suaro gadang tu galak, malangkah kaki gadang di ateh kami basamo. Iyo, gumanta lutuik ko dunsanak. Bagetar lutuik kami basamo, ndak talok balari doh. Kawan Ajo ko, jadi langkahnyo barek, kami barek lagi. Suaro ko samakin gadang. Jadi, tasentak ambo, "Astagfirullah!" Boi gang, kau nak baduo tega nyo tingga sorang. Dek sakiang takuiknyo tu lupo kawan sorang dunsanak. Mamimbaunyo, "Jo, jan tingga den, Jo. Oh, la ilaha illallah. Tingga sikua kawan kito." Jadi kok babaliak antah baa, kak bayangan kalam ko masih nampak kan suaro gadang lo. Jadi, carito kawan ambo dunsanak, yo, kami yo manyalamaik untuang sorang-sorang sajo. Balari kami ka ateh surau. Dan kawan nan sorang tu kan barek langkahnyo. Barek langkahnyo, nyo bacarito lah kami basumpua surau kan. Ambo langkah kaki ambo makin barek, ceknyo kan. Dicaliak urang makin gadang, makin mandakek ka awak. Suaro makin gadang, takana dek ambo bana maso tu. Yo, kalau pado saat itu ambo lah takuik sangaik, katonyo kan. Tapi ndak ado ambo pingsan doh, ndak ado lo ka kancing dalam sarawa doh, ndak lo ka sungai doh. Timbua bagak ambo. Ambo caliak eh. Ado nan kaadaan. Kato awak, kato ambo kan, carito kan, ambo ado nan kaadaan, kan. Dilambuiknyo pupuik ruak-ruak tadi tu kan. "Oh, diang ah," kan. "Den buru ang," kan. "Den buru ang," dikaja kan, dikaja kan, arah pijak kaki urang gadang tu dikaja. "Kama ang ka lari," kan. "Den bantai ang, manggaduah acara den je," kato kawan ambo, tibo bagak ambo maso tu, kan. Makin lamo makin jauah suaro e, malongkah ka batang aia ambo kaja, kan. Makin jauah ka lah, makin jauah. Ah, itulah, ndak disangko doh, timbua bagak ambo. Setelah ambo caliak dari jauah, tagaknyo di sabaliak batang aia tu dicaliak ambo. "Ah, diang," cek ambo kan. Ambo ambiak batu, ambo lambuik kecek kawan ambo tu kan. "Bismillah, Allahu Akbar." Yo ilang bayangan tu dunsanak. Ilang sailang-ilangnyo. Jadi, maso tu jo, kato kawan ambo, malenggang lontai ambo. Timbua jo bagak ambo nye. Mambatin ambo, "Awai ang jo. Den tutuah ang jo, ang tinggaan waden," ceknyo kan. Nah, kami lah galak-galak basamo dunsanak. Jadi, carito ko dunsanak, ado lucunyo, ado horornyo. Pokoknyo campua lah, lucunyo, horornyo gitu. Ado lo ibrahnyo, hikmahnyo nan dapek kito ambiak, bahwasonyo di ateh dunia ko ndak buliah kito takuik ka sia-sia kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa sabab baitu, Allah Al-Aziz, Allah Maha Kuaso, karano segala sesuatu yang ado di ateh dunia ko indak akan tajadi kecuali dengan kehendak dan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyaklah dunsanak Ajo. Semoga terhibur dengan carito Ajo. Semoga setia menanti carito Ajo di carito-carito horor barikuiknyo. Semoga dunsanak terhibur, baiak nan di rantau ataupun nan di kampuang. Salam Ajo. Salam Piamane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.